الجزاء من جنس العمل. Бекхам ша динчуьнца хуьлуш бу шуна. ВаллахӀи, цхьа стаг вевзинера суна, сайн дахарехь. Стаг вай тахана вайна юкъахь лелаш Ӏибраташ ю уьш, Дала вайна йина масалш ду уьш. Лакхахула дӀабаьккхина пхьарс боцуш вара и. Цуьнан хьолах сайна къа а хетта, и вевзачу нахе хаьттинера аса, и стаг мила ву аьлла. СубхьаналлахӀ, цуьнан хьал дийцира и вевзаш болу лулахоша цуьнан. Шен хӀусамнений, хӀинца а волуш ву шуна и стаг. Шен хӀусамнений, шен нений дов даьллера цаьршинна. Цаьршинна дов даьллачу хенахь зудчо багале йора шен марненега. И багале йоьш йолуш балхара цӀа кхечира и стаг. ЦӀа кхаьччу хенахь, шен нанна тӀе ца хӀуттуш, зудчунна тӀе а хӀоьттина, нене ле волавелира иза. Юха нанас, ша нана хиларе терра, дуьхьал дош аьлча, меттахь цомгуш яра и нана. Чу а хьаьдда, оцу шен нанна буй туьйхира цо. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Беттах цӀий доуьйтуш. И хӀун стаг хилла? И стаг цул тӀаьхьа. Оцу дийнахь, шолгӀачу дийнахь йоккха стаг ма ю, меттахь цуьнга хьовса лулахой шаьш чу дахча, латта йохийнера оцу зудчо, охьакхетта. Сан дихьанца, охьакхетта ша, охьакхетта ша, алара цо. Юха шаьш йиттине ца йитча, шайна довнаш хезий дера, тоьхний те аьлла. Лулахой ма бац, кӀам ца веш Ӏеш. Шаьш тӀаьхьадевлла хьаьвсича, цу зудчо дийцира шайна, валлахӀи, охьа а ма ца кхетта ша. Шен несеца шен дов даьлла шаьш лоьчу хенахь, шен кӀант чу а веана, шен зудчунна тӀе а хӀоьттина, шен нана йолчу шена буй туьйхира шен кӀанта. И хӀума ца лалахь шен боху, дуккха яьлла елла и зуда. И еллачул тӀаьхьа, зуда еллачул тӀаьхьа, яъни яла а елла, и дийна а йолуш, цо и буй тоьхначул тӀаьхьа, 10-15 де ца делира боху церан лулахоша. Цех чохь болх беш аннаш токхуш волу, аннаш дечиг пхьар вара иза. Цу чохь оцу эчко юха озийна, берриге и пхьарс белшаш тӀе кхаччалц дӀабаьккхира цунна. Оцу нанна тоьхна болу буй. ВаллахӀи, и стаг гина ма ву со, дуккхаза а. И стаг вовза ма вевза суна, шен цӀарца санна. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Шен нанна тоьхна болуш болу и буй, и берриге белшаш тӀе кхаччалц дӀа а даьккхина волу стаг га ма гина суна. الجزاء من جنس العمل. Бекхам динчу хӀуманца ду шуна. АллахӀ Дала и аьчкаш, Делан эскар ма ду и массо а хӀума. АллахӀа аьчка цергаш йолчу саьрмике дӀадаийтира цуьнан куьг. Деш дац шу оцу хӀуманна? И аннаш кхочуш долуш долчу оцу циркулярке АллахӀа эскар ма ду иза. Дала оьгӀазло оцу стагана йинчул тӀаьхьа. Шен нанна тоьхна долуш долу и куьг, и буй, АллахӀ Дала 10-15 де дале ши кӀира ду-кх. Ши кӀира дале.